Lolotonga ʻetau talitali ki he fakalāngilangi, ʻoku ou fakamanatu atu pē, fānau ako, kau ngāue, kau mai, mātuʻa tauhi fānau, tauhi ange molumalu. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻoatu e talitali fiefia heni ki he konga hono tolu ko ia ʻo e kātoanga ko ia ʻo e taʻu 157 ʻo e Kolisi ko Tupou. Mau ʻi he Fala Hēleni he taimi ni, ʻuhoʻuha. Ka kuo maau e teu ʻa e ngaahi mātuʻa ʻi he ongo tafaʻaki, ko e anga maheni pē e fokotuʻutuʻu ko ia ʻi he ngaahi talitali ko ia ʻoku fai he Fala Hēleni. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻoku hanga fakatokelau ʻi he ongo tafaʻaki lōua leva, tafaʻaki fakatonga mo e fakahahake mo e fakahihifo. ʻOku laini ua mai ʻa e ʻotu ko ē, ko e palepale ʻe tolu. Pea ʻosi ko ia pea palepale leva ʻe 10 ʻi he ongo tafaʻaki, ʻalu fakalōloa hahake hihifo ia. ʻA ia ʻoku ʻotu ua e ngaahi pola ʻi he ngaahi tēpile kotoa ko ē, tatau pē ʻa e tafaʻaki fakahahake mo e tafaʻaki fakahihifo. ʻI he tafaʻaki ko ia mei he meʻaʻanga ʻo fou mai ai ki he tafaʻaki hihifo mo e tafaʻaki hahake, ʻoku lele lōloa ʻa e ngaahi teu ko ia. ʻOsi maau kātoa kinautolu, pea fakaongo pē eni ke hoko atu e polokalama ko eni. ʻI ai foki e konga lahi kau fakaafe kuo nau ʻosi meʻa ki ai. Ko e polokalama ko ia e talitali ko eni, ko e fakataukei ko e faifekau Mexico Vailea. Fai e lotu ʻe Kolisi Tuku ko Frederick Feki. Ko e talitali pea mo e lipooti mei he puleako faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. ʻE lea leva ai ʻa e fakaafe makehe ko ia mei Niuingatoni mei Senē, ko e puleako mālōlō ʻo Newington College, ka ko e mēmipa foki ʻa e Kosilio ʻa e Kolisi ko Tupou. Hoko atu ki he ngaahi fakameite, ko e matāpule lahi Heneli Keleveni Moni, mei Tupaki ʻa e Tala Tonga Academy, pea fakaʻosi leva ko e tauʻolunga ʻe taha e kau faiako Siuola Manuofetoa. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻaho ni, tangataʻeiki palesiteni ʻa e faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, pea fai pē pea mo e kelesi mo e fasi fakafonua. Ko e tau tuʻu ko eni kuo maau pē ʻa e fili taimi ni ki he hiki mai ko ia mei he konga hono ua, hano fakaava ko ia. Pea naʻe fakahuafa ai pē ʻe he Tama Pilinisi Kalauni he mokoi ki ʻEne ʻAfio, ko e Senitā ʻo Sēmisi ʻIkani Molitoni ki he Saienisi mo e ʻIlo Foʻou. Kuo lava ia, ko e konga fakaʻosi eni. Ka kuo maau eni ʻa e ifi, nau ʻi he tēniti kātoa he taimi ni ʻo malu pē ki he fānau mei Kolisi Tonga, fānau mei Kolisi Kuini Sālote, fānau mei ʻApiako Māʻolunga ʻo Tupou, pea pehē foki ki he ʻApiako Māʻolunga ange ko ia ko Tupou. Nau kau kātoa mai. Kolisi Lolotonga eni, nau fai fatongia he tēpile kotoa pē ʻoku te vakai atu ki ai. Ka tau talitali ki he tukuange pē, ki he teuteu e kamata mei he fakataukei, faifekau Mexico Vailea, ko e ifi eni. Kuo kamata e talitali. Kei fakaafe atu pē ki he Kolisi Tuku kotoa. Kaumeʻa, ngaahi kaungāmeʻa, mo e ngaahi poupou ʻo e Kolisi ko Tupou, tau kau fakataha mo e 87.5, kae ʻumaʻā e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Talitali fiefia moutolu ki he Fala ʻo Hēleni. Tapu pē foki e ngaahi fasi mālie ko ia. Faʻu pē ʻa e kolisi tutuku. Ko Feke Kamitoni. ʻOatu ʻe Heifi e kolisi lolotonga. Kuo māfana foki mo e ngaahi faʻē ʻoku nau hopo mai kamata e tauʻolunga. ʻOku nau kei talitali pē ngaahi teu hono kotoa, tokolahi ʻaupito, ʻaupito. Ka mei he ngaahi tafaʻaki kotoa ʻa e fānau ako lolotonga. Nau maʻu pē mei he tafaʻaki ke tokoni ki he ngaahi meʻa ʻe fiemaʻu. ʻOku ʻatā ʻaupito foki ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻi he ngaahi tēpile niʻihi. Pea pehē pē foki ki he ngaahi feituʻu kehekehe ko ia ʻi heni he taimi ni. Ka ko e fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha pē ʻa e ʻaho ni. Neongo ʻa e ʻaoʻaofia, pea kiʻi ʻuha tūmoto pē foki. Ka kuo maau pē ʻa e teu pē ki he kau ifi. Talēkita ko e Mūsika mo e ʻAkatemi. Tau tuku ange pē kia nautolu. Māfana e ngaahi faʻē. Tuliki kotoa e fala Heleni. Tō mai e tama Pilinisi Kalani. Fakalangilangi e ʻaho. ʻIliono fakahuafa ko ia ʻo e Senitā Saienisi mo e ʻIlo Foʻou ko Sēmisi ʻIkani Molitoni. Fasi ʻaho. Playfair Blue. Tā pē sai pē foki e talēkita mūsika. Faifekau ʻEloni Tuʻakoeniu. Lotu ʻe fakahoko atu ia ʻe he kolisi tutuku ko Faifekau Frederick Feki. Fai e talitali mo e lipooti. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kelekele ʻo Kolisi ko Tupou mo e ʻapi ko Toloa. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko e fai fakalangilangi e ʻaho, fakamanatu mo fakafetaʻi ʻi he 157 taʻu kuo tau ikuna. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sinaikakala. Tapu ki he Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, mo e Fuifuilupe Loto Palasi. Tapu kia Lord Fohe, Lord Tangi, mo e houʻeiki e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni. Tapu atu Kolo Fakaanga, Fanua Felevai. Ko e lotu kamata e houa ʻilo. ʻI he tataki atu ia ʻe he Talaʻi Faifekau, Frederick Feki, ko e ako tutuku pē mei Aotearoa. Mālō. Kole atu ke tau hiva e lotu kai ʻa e kolisi, ʻe fai ʻaki ia ʻetau lotu. Hiki hake e feilaulau fakafetaʻi ʻi he ʻaho ni, feʻilo kuo fai. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e Tapuhā, ko e Tapuhā e Kolisi ko Tupou. ʻOku ope atu ho Sikaina he ʻapi ko Toloa he ʻaho ni. Fakapulupulu kimautolu ʻaki e hauhau fano ʻo natula, ke fakamonū e koloa ko e taʻu ʻe 157. ʻA e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻAfiona he maimoa ko eni. Pea lau ai homau kai he ʻaho ni. Pea mau tefua mai ki he ʻapi ko Toloa. Meʻa mai e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa. Meʻa mai e Pilinisesi Sinaitakala mo e kahaʻu ʻo Tonga, ke mau hapai e feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho fakakoloa ʻoku mau ʻi ai. Kae toe fēfē ʻOtua, kae taʻemataʻofi e talanoaʻia e ʻaho mo hono koloa folofola, ʻa e fanoʻunga e taʻu ʻoku mau fakamanatua, ko e kaukaua mo e kaukauola ʻo e ʻapi ni, ko e poupoua e Fale ʻo Tupou. ʻAumai e lotu, ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki ai he ʻaho ni, he koloa kuo mau fanongoa mei Saione. ʻAumai e fale kuo mau lākai hono fakaola, fakafetaʻi. Ko e toʻukupu māfimafi ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau mātā meʻa fakaofo he ʻaho ni, he ivi mo e māfimafi ʻo Sihova ko e Tapuhā ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ʻo hapai mai ʻa e puleako kae ʻumaʻā e ako lolotonga, ke fakahounga e ʻaho, pea ko e mau lotu ʻoku fai, ʻEiki ʻaloʻofa, ka ʻilo ai Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Pilinisesi, Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, ʻa e kau fakaafe kotoa pē, lōtangi kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku. ʻOku mau hanga atu ʻe ʻOtua Māfimafi, liliu ange ia ko ha fufuunga ivi fakalaumālie, ke mau fiefia he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata. Lotu ia ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō ki he faifekau ʻi he fakangofua mo fakaʻatā ʻa e tēpile ʻilo. Kuo ʻatā e ʻofa ia. Moutolu kotoa pē, ʻe kāinga, ngaahi kaumeʻa pea mo e houʻeiki kolisi tutuku, mātuʻa tauhi fānau ʻoku ʻikai kau ʻi he tēpile, tau hao kotoa pē. Fakafiefia pea fakamālō hoʻomou meʻa mai ʻaho ni ke tau kātoanga fiefia ʻi he 157 taʻu kuo tau ikuna. Kole atu ki he fānau ako ʻoku kau ki he fakameʻite, mou kātaki, talitali atu ʻi he tēniti ʻoku fai atu ai e fakahohaʻa, ka mou ongo ki he loto, ʻi hoʻomou teuteu leva ʻa e fatongia ko ia. Fakatokangaʻi ange ʻoku vave ʻaupito pē ʻetau polokalama ki he konga hono tolu ʻo fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, kole atu mou talangofua. Fakataha mo ia ʻa e kole atu pē mei he houʻeiki kolisi tutuku, ko e kau sekelitali eni ʻi he tēniti pē ʻoku fai atu ai e fakahohaʻa, koeʻuhi ke tau tukuhau. Mou kātaki mai, maau atu pē kau sekelitali, ko ʻetau tukuhau, ko e 157 taʻu pē. Kei tuʻu faingamālie pē foki ʻa e ʻea he taimi ni, fokotuʻutuʻu e ngaahi fakameʻite. Kau mei Tupaki, Hala Tonga, ko e Tala Tonga Academy. ʻE fānau ako pē foki eni. ʻE ko e ngaahi ʻapiako pē ia ʻo e Kolisi ko Tupou heni ʻi he ʻaho ni. Maʻu mo ʻenau teuteu ko ia mei tafaʻaki, nau fokotuʻutuʻu ko ia ʻi mui, ko e ui pē foki ko e tulituli pē ko e tuʻu ko ia ʻa e ʻea. Pehē ki he Taʻahine Tauʻolunga, pea pehē ki he kau fakaafe mo kinautolu ʻoku nau ʻi ʻapi ko Toloa he fala Hēleni ʻi he houa ni. ʻE hoko foki ko e talitali ko ia mo e lipooti ʻa e puleako, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Pea toki aʻu leva ki he lea ko ia ʻa e fakaafe makehe ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e puleako mālōlō mei he ʻapiako ko ē ko Newington College. Mēmipa Kosilio ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻI heʻetau polokalama. Ko e lea talitali, ko e fakahoha lea talitali ʻo e houaʻilo. ʻE fakahoko atu ia ʻe he tangataʻeiki puleako. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻI he kelekele ʻo e Kolisi ko Tupou, Fala ʻo Hēleni pea mo e ʻapi ko Toloa. Fakatapu atu Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Pilinisesi Naitakala, kae ʻumaʻā mo Fale. Tapu atu ki he Houʻeiki Nōpele, ʻa ʻEne ʻAfio, Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, Kolo Fakaanga, Fatongia ʻi loto Tonga, Fonua Felevai, ʻumaʻā Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā Haʻa Faifekau. Fakatapu atu kia Lord Tagiovānukunuka, ʻoku ne fālute ʻa e Kosilio ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e kautaha tutuku. Fakatapu atu ki he ngaahi fofonga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Kau puleako, kau fakafofonga mei he ngaahi akoʻanga. Pea pehē foki ki he fānau ako, siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kau tiuta, pea mo e fānau ako ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ʻaho fakafiefia eni kiate kimautolu. Fuoloa ʻetau māvae. ʻE teuteu ko ē ke fai e 155, naʻa tau fakahingoa. Naʻa tau fakahingoa pē ʻetau poloseki 155. Pea fai tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi fakamāmani lahi. ʻIa ko e 157 eni. Kuo aʻu mai ʻa e poloseki 155 ʻo tau felongoaki. Pea ʻoku tau fakafetaʻi fiefia ai ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene tofa hala, pea mo ʻene taki fononga. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻa e tangata, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻa e ʻOtua. Pea ne hokosia ʻa e taimi ko ia tau fiefia mo fakafetaʻi ai. ʻOku ou fiefia au ke talitali hoʻo meʻa mai, Tama Pilinisi Kalauni. Ko hoʻo meʻa mai fālute ʻa e 157. Pea ko e 157 eni kuo ʻaʻahi mai ke tau fakaʻilongaʻi he Kolisi ko Tupou. Ka te mou liu atu, kae talanoaʻi he ʻapi ni. ʻA e meʻa 157 naʻe haʻu ʻo ʻomai ki he Kolisi ko Tupou. Pea ko hono tali, ko James Egan Moulton Science and Innovation Centre. Fakafetaʻi. Te tau mātuku, ka tau toki felongoaki he 158. Pea pehē pē he fānau, huanoa. Huanoa ha taha ʻe ʻomai he kau fononga ʻe 158. Pea mo e 159, pea mo e 160. Ka te mau fononga pē ʻo fakaongoongo. Palesiteni Lahi, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻo e kautaha tutuku. Ko hono moʻoni, kakapa e loto ia. ʻIa ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha, ʻoku moʻoni ʻetau lea Tonga. Ko e matavaka, piki vaka. ʻIa ʻoku toki ʻilo ai ʻetau siʻi, heʻetau hohoi ke heka ʻi he ngaahi vaka lalahi. ʻIa ʻoku pehē ʻa e anga e fekauʻaki ʻa e Kolisi ko Tupou mo e taʻokete ko eni, ko e Kolisi Niu ʻIngatoni. Ka neongo e fēfē, ko e vaka lahi ia, ʻoku nau fiefia pē ke fakaava mai ha kiʻi faingamālie ke mau hao atu ai. Fakafetaʻi ia ʻoku toko homau loto he ʻaho ni, Ka ʻoku ou fiefia lahi ai ke fai atu ai fakamālō. Fakamālō ia ʻa e ngaahi kupu kotoa pē kuo mou ongosia ʻi he poupou ki he langa mo e fakalakalaka ʻo e Kolisi ko Tupou. Kautaha tutuku, kae taumaiā ko kitautolu pē. ʻOku ʻi ai pē mo ʻetau ngaahi kupu ʻi he ngaahi siasi fakakolo. ʻOku ʻi ai pē ʻetau ngaahi kupu mo ʻetau ngaahi kaungāmeʻa tānaki mai. Pea ʻoku tau fiefia ko ʻenau kau mai, hangē ko hotau malanga he ʻaho ni, fakakaukaua kitautolu. Fano ʻunga ia. Pea kei kumi ngeʻesi foʻou pē ʻa e kiʻi ʻunga. Ko e ʻaho ni, ko e ngeʻesi foʻou kuo tānaki mai. Pea ko e meʻa mālie ia ʻoku ou tui, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e houʻeiki tutuku. He ʻoku tau talanoa pē ki he tupu pea mo e fano ʻa e kiʻi ʻunga. Ka ko e meʻa mālie ʻi he taimi ʻoku ne mavahe ai mei hono ngeʻesi motuʻa, ke kumi atu e ngeʻesi foʻou, ka ʻoku ne ʻoange faingamālie. ʻOku ne ʻoange faingamālie ki he niʻihi honau tuʻa, ke nau hū mai kinautolu ki he ngeʻesi ko ia. Mau fakamālō atu. Mālō e tuku tāpuaki. Mālō e maʻu koloa maʻa e ʻaho. I'm here to welcome each and every one of you, especially our guests from diplomatic corps and those of you who may be visiting Tonga. We are so glad that you are here to celebrate with us. And this is what we believe, that the 157th year brings to Tupou College this new Science and Innovation Center. I think I have spoken enough in your midst today, and you may be wondering whether there is any other person at Tupou College who could say something. So I would like to introduce to you my good friend here, my big brother from Newington College. He is former headmaster of Newington College and a current member of Tupou College Council, Doctor David Mulford. And I would like to invite and to ask David to please continue and deliver the keynote address for the day. Mou kātaki ʻo pasipasi kātoa mai ki heʻetau lea fakalāngilangi ʻo e ʻaho. To the Crown Prince and his family, the President of the Church, the Chair of the Tupou College Council, Members of Parliament, members of the Diplomatic Corps, Lord Chief Justice, Ministers of the Word, the Principal, Tupou College Old Boys, Tupou College staff and parents, distinguished guests, members of the various other school communities here today, and most importantly, the Tupou College boys. Tongans definitely know how to celebrate and definitely know how to do an opening. It's like singing the song, The 12 Stages of Christmas. But for this celebration today, so far, we've had eight musical items, five hymns, four speeches, three prayers, three benedictions, three national anthems, two readings, one viewing, one sermon, one feast, and one crown prince. That's fantastic. I definitely love coming to Tonga. I always go back a better person. You teach me so much. We celebrate the 150th anniversary today, and Tupou College is a proud boys' school, turning boys of promise into men of substance. And I've been honoured to be part of the Tupou journey since 2009, where I became headmaster of Newington, and Doctor Reverend Dr. James Egan Moulton was the first headmaster of Newington, and then came to Tonga and was the first headmaster of Tupou. So it's great that the Crown Prince has named the new Science and Innovation Centre after him. He made such a wonderful contribution. I work closely with my twin brother. He calls me my big brother, but I call him my twin brother because we look so much alike. And people remark on that regularly, that we are so alike. And so it's my twin brother, Feleti, and I very much, he's a wonderful friend, a wonderful man of service, and a man of vision. And it's his 10th anniversary this year as principal of Tupou College. So that deserves a round of applause. There have been many highlights, and I'm just going to name six over my 15 or so years coming to Tupou. Firstly is to get the international stream up and running, and that's a lot of work by a lot of people. Secondly, Feleti's always been keen to make sure maintain the national stream and the vocational stream, so boys of all interests and attributes have their own pathway. Thirdly, the Newington Scholarship Program, and now over 25 boys have now gone to Newington. And what I'm really pleased is that three of those boys, now men, after finishing at Newington, getting their degrees, are now teaching back at Tupou College. And that gives me great joy. The other part that I think is so important is, and Feleti's driven this, is the constant aim to improve. And how do we do something better? And then lastly, the physical look of the school and the equipment and the facilities continues. And the new Science Centre and Innovation Centre is a wonderful new addition. And science is all about answering the question why and why not. And so I hope that centre's going to create many scientists and innovators who are going to solve not only Tonga's problems, but maybe the world problems. And I look forward to lots of success happening from that. Tupou College always impresses, of course, with it being a church school. And a church school has six communities: a welcoming community, a Word of God community, a worshipping community, a welfare community, a witnessing community, and a learning community. And Tupou provides those six. It provides a sense of place, a solid foundation, and a true anchor. In a materialistic age, we are often in danger imagining that the environment is one that can be easily defined. Yet in truth, the important place is where the values are embedded, the ideals enshrined, dreams are founded, ideas are formulated, and the teachings of Christ are brought to life. It creates an environment in which all three aspects of the body, mind, and spirit, the three zones that Feleti has talked about, occur. And I congratulate Tupou on their great successes to date. I too feel very honoured to be a very small part of their journey. And anniversaries like today allow us to celebrate the search for truth. We seek to harness its power to offer a grander vision, a richer beauty, and a nobler humanity. May Tupou continue to flourish as a community and a place of so many successes and so many endeavours. And God be with you. Thank you very much. Kātaki ka tau pasipasi mai ʻa e lea fakalāngilangi ʻa e kātoanga ni. Fakahoko atu ia ʻe he Puleʻanga Mālōlō ʻo e Kolisi Niuingatoni, Toketā Malfoti. ʻO e mēmipa kakato ʻo e Kosilio ʻa e Kolisi ko Tupou. Mou kātaki ka mou pasipasi mai. Ka hoko atu e taimi ni ki he fakameʻite. Fakatau ki he polokalama, kolo fakaanga maʻa Fanuafelevai. fatongia ʻi loto Tonga. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakameʻite heni. Ko e fakameʻite ia ʻa e matāpule lahi ʻo e Kolisi ko Tupou, Heneli Kelevenivoni. Kātaki ʻo tahataha atu pē ki muʻa. Te ne fakakakato atu, fakahoko atu ʻa e ʻuluaki fakameʻite ʻo e ʻaho. Ko e matāpule lahi ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai e kiʻi tuʻuʻanga ʻo e finemotuʻa tauʻolunga. Ko e tuofefine pē ʻo e matāpule lahi, ko e tiuta ia. ʻOku ne faiako ʻi he Kolisi ko Tupou. Te ne fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ʻa e matāpule lahi. Mau atu. Mālō. fakapale. Mālō e meʻa foki ki he 87.5, fakataha pea mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting mei he fala ʻo Heleni mei Toloa. Mālō, kolo fakaanga, maʻa Fonuafelevai, fatongia loto Tonga. Ko e fakamolemole atu pē ʻi he polokalama. Ka ʻi he ia ʻamanaki ia. Ko e fakameʻite pē ʻe tolu kuo fokotuʻu ki he polokalama. Kuo meʻa mai ʻa Mafitoki Manamoʻui mo ke loto. Ko au eni. Kuo u anuanu ʻi he ngaahi tāpuaki mo e koula he fonua ni. ʻOku teʻeki ke hohaʻa ki ha meʻa. Kole mai hano kiʻi faingamālie ʻi he fai haʻane kiʻi fakameʻite kātoanga ʻo e ʻaho ni. Mafitoki Manamoʻui, fakafetaʻi. Ko e taimi eni. ʻAtu ʻo faingamālie. Ko e taimi ko eni, ʻange ia maʻa Mafitoki Manamoʻui. Ka lolotonga ʻetau talitali ki he fakameʻite ʻa Mafitoki Manamoʻui, kuo aʻu mai ʻa e faʻē ko eni pea mo e fanga tuofāfine, pea mo e kiʻi sila ko eni. Mo e fakalea ʻoku pehē: Ko e manatu ʻofa ki he foha ka ko e tehina, ko e taʻokete ʻo e Kolisi Lolotonga, kuo ne tō tau ʻi he hala fononga ʻo e taʻu 2022. Ko Sione Moulamu ʻOfa ki ʻOnehunga Taunauta, mei he ʻEsi ʻo Sālote mei Holonga Vavaʻu. Lele mai mo e faʻē ko eni mo e tuofāfine, mou ke loto. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu. Manatu ʻofa pē, ʻi paʻanga pē naʻe 3000. Tokoni atu ki he fatongia. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Fakamālō atu ki he fāmili mei he ʻEsi ʻo Sālote ʻi he ʻofa mo e manatu kuo fai. Fakahoko mai e kau taki ʻa e ʻapi ni, heʻikai ke tau feinga paʻanga, tau fakanounou pē. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he fakakoloa ʻa e ʻaho ʻi Saione. Pea ko hono tala ia, ʻikai tuku ʻetau feʻaongaʻaki. Ko e taimi eni ʻo Mafitoki Manamoʻui. Mālie Tele. Taimi folau? Taimi folau. Mālō. Eni pea mo Seau ka meʻa atu nai heni mo e ka Mafitoki Manamoʻui. Fānau ako, mo e kau tiuta, mei he Kolisi Tonga. Mālō, mālō, ʻo Seniale. Ko eni kuo foaki hake kinautolu. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki, kae fakakakato atu e kiʻi fononga tuʻa ko eni, Tama Pilinisi. Mau lele mai pē pea mei he funga Manamoʻui. Heʻikai ngalo ʻa e taʻokete ko eni ʻi ha taimi. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe Heʻene ʻAfio Tupou ʻUluaki ʻo fuofua fokotuʻu e ʻapiako ko eni. ʻE hanga honau kau holomuʻa fokotuʻu ai ʻa e taumuʻa mo e vīsone ko Moʻunga ki he Loto. ʻOsi e ngaahi taʻu siʻi, pea ne toe fokotuʻu mo e Kolisi Tonga. Pea fokotuʻu mo hono vīsone, mo hono taumuʻa, ʻe ui ia ko e Mate Maʻa Tonga. Fanongo he malanga ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni, kuo ne ʻomai ai ʻa e moʻui fekaukauʻaki. Ko e fale saienisi, ko e science and innovations. Pehē kau taha ʻiloa, tangata ʻiloa taha ʻi māmani, mo maʻu paʻanga lahi taha. Ko e fekauʻaki ʻo e IQ ʻo e ʻatamai, pe ko e poto fakaʻatamai, pea mo e loto lelei, HQ. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e innovation. Kapau ʻe ʻikai fekauʻaki ʻa e ʻatamai ia pea mo e loto vēkeveke ke fai fatongia, pea heʻikai tolonga ha ʻapiako, ha pisinisi, pe ko ha fonua. ʻOku tau tui kotoa pē, ko e fekauʻaki e ongo ʻapiako ko eni, heʻikai lava e ʻunga ia ke kaka tokotaha. He ko e fononga ia ʻoku fuʻu mamaʻo. Pea heʻikai lava Mate Maʻa Tonga ia ke fua e kavenga kotoa. He ko e fatongia ia ʻoku fuʻu lahi. Ka ko e fekauʻaki e ongo ʻapiako ko eni, ʻoku ne fakatupu ai e innovation. ʻOku ne fakatupu ai e fekaukauʻaki, hono fakapapauʻi ʻo e lelei, langa ki muʻa, pea mo e fiefia ʻo e ako he fonua ni. Pea ʻoku ʻikai ke u fie tuʻu hifo heni e ngaahi ʻapiako kehe. Ka ʻoku ou fiefia pē koeʻuhi ko e ongo ʻapiako tupuʻa ko eni, ko e ʻapiako e kakai tangata. ʻOku nau hanga fua e kavenga e fonua ko eni. Pea ʻoku vēkeveke ʻa e taimi folau, kau mai houʻeiki, Kosi Tutuku, Tama Pilinisi Tungī, ke mau lave maʻu mai ai pē he ʻaho peheni ʻo e taʻokete fakangalongataʻa ko eni. ʻOku mau ʻi ai maʻu pē, taʻu kotoa ʻemau kiʻi tukuhau, ke fakaʻilongaʻaki pē ko e kiʻi tehina siʻi pē eni ʻo e ʻapiako ni. Toki fakaʻutua, ʻoku ou fakamanatu atu ki he puleako, te mau ō mai pē he taimi ni ʻo kiʻi ifiifi ai heʻemau fononga ko ē ki Hahake. Naʻa fai ka loto mamahi ʻa e taʻokete lahi, pea mau foki ai pē mautolu. Kehe pē kuo mau aʻu mai. Ko e taimi folau eni mo ʻene kiʻi kukukuku. ʻOfa pē ke lahi, ʻoku lahi ʻene tānaki ʻa e sēniti ʻa e fonua. Moʻunga ki he loto. Kolo fakaanga, pulu hoʻo motuku. Hoko atu pē māfana. Teʻeki ke u hapai, kuo foaki ia. Te u toe fakafoki pē ki he faʻunga ʻo e kolisi ni pea mo e kelekele ʻeiki ni. Ko e kai melie ʻo e Kolisi ko Tupou, ko Tungī. Kai melie ʻo e Kolisi Tonga ʻaneafi, ko ʻUlukālala. Ko e ʻaho ni, kuo hapai mai ʻe he ʻOtua ia. Kai melie ʻo e Kolisi Tupuʻa, ko e tama Pilinisi Kalauni ko ʻUlukālala. Ko e kai melie Kolisi Tonga, mou tali siʻi ē, ei, mou kātaki ā ko e talitali ē. ʻUnungi mui. ʻO leva ke ʻosi. Mou tuʻu ai ē, sai, mālō. Fai e malanga fakaʻeiki ʻanenai. Ko e hā e faʻunga ko ē ʻo e taʻu 157? Ko e fonua ia. Pea mau nofo pē ʻo ʻunoʻuno pē. ʻE pehē ni pē ʻa e ʻaho te mau toe foki ke fai e faʻunga e Kolisi Tonga ki he tuʻi mo e fonua. Fakamālō atu ki he Siasi Lahi, ʻEiki Palesiteni, Lord Tangi. Hangē ʻofa e kakai he, hangē ko e lau ko ē ki Heketā. Hangē ha vai fā. Langa ʻaki ʻemau faʻē. Ko e Siasi Lahi ia. Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻE Sea Ukamea, fakamolemole pē. ʻOku ou vakai ki he fofonga e puleako. Tangata pē ʻi Malapo. ʻOua te ta toe ō mai ki heni. ʻOku ou sio pē ki he ngaahi fatongia. ngaahi kavenga, langa fakalakalaka kuo fai e lotu tangi mo e poate ko eni. Ko e kiʻi momo pē. Tekiteki e fakameʻite ʻa e tamasiʻi ko Tungi ʻe ʻUlukālala. Mafito ki mana moʻui. Puleako mo e fānau ako. ʻO e paʻanga ʻe 20,000 ke tokoni atu ki hoʻomou ngāue. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō ki he ongo seniale. Taimi folau kau mā Siaukamea. ʻIo. Mou ō mai pē, mou ō mai pē, ʻoua ʻe ngata ʻi Malapo. ʻO. Māfana ʻetau fekauʻaki. Mou kātaki ʻo kiʻi tahataha atu ki muʻa. Tahataha atu pē ki muʻa, mafito ki mana moʻui. Teʻeki ke toe ʻi ai ha taha ʻe tuʻumālie he fonua ni, ko moua pē ia. Mālō. Mai, mai. ʻIo, mālie tau mai. Mālie, mālie tau Meʻite ʻo e ʻaho ni, leveleva he kau tatau atu. Mālō, mālō, mālō. Ngaahi tau fana taimi eni, ʻikai ke kau he polokalama. Kau nau heni. Nau kau mai he ʻaho ni. Kolisi Kuini Sālote. Mālō. Fakamālō ki he puleako mo e ongo tokoni, Kilita Lahi mo e kau ngāue, kau matāpule, talu ai kia Kuini Sālote. Mālō e fakameʻite pea mālō e ʻofa. Mālō e lī paʻanga. Lolotonga e lele ʻa e fakameʻite ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻa Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote, ʻo aʻu mai e puleako ʻo e Tonga High School, Mongkeloto. Fakamolemole atu. Ko e tola ena ʻe 1000. Ko e foaki ia pea maʻa e tangataʻeiki puleako ke ʻai ʻaki haʻane fakamokomoko. Heʻikai ke u toe fakalōloa ʻa hoʻo polokalama. Fakamālō atu ʻi puleako, ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Pehē ki he kau ngāue, moutolu kuo mou meʻa mai ko ʻetau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Mālō e ʻofa. ʻE aʻu mai ʻa e taki e ako tutuku, kau ako tutuku ʻe Lolo Pāongo ʻo Foʻui. Kau ako tutuku ʻo Foʻui, Mongkeloto. ʻIkai ke u toe fakalōloa e polokalama, kiʻi tokoni pē ena ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e paʻanga ʻe 2000. Mālō, mālō atu Fakahā Valu. Pehē ki he faifekau, mo e kau ako tutuku ʻo e Lolo Pāongo. Mālō. ʻE tukuhau ʻa ʻAlifeti ʻAkauʻola, ko e takisi ʻo e 2019. Ko e paʻanga ʻe 1000. Pea mo e tukuhau ʻa Filisi ʻAsikia, ko e matāpule lahi ʻo e 2019. Ko e ongo tamaioʻeiki ko eni, te mei he funga afo ʻe 102. Ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō, mālō e tokoni, pea mālō e ʻofa, pea mālō e manatu. Kolo fakaanga. Fatongia ʻi loto Tonga. Toe pē e kiʻi fakameʻite ʻe ua ʻa e ako lolotonga. ʻE fai atu ʻe he fānau ako lolotonga ʻa e fakameʻite ʻi he ʻaho. Kātaki punake ʻo mo kiʻi taha atu ki muʻa. Vave, vave. Ko e fakameʻite ʻe fai atu ʻe he ako lolotonga, faiva ko e Meʻetuʻupaki. Ko e faʻahinga lea ko eni, e faiva ko eni, ʻoku ʻikai ke mahino ai ki ha taha, ko e punake pē ia. ʻOku mālie, ʻi toʻotoʻo mai. Taimi tatau pē ʻoku kei holo mai pē ʻa e ʻofa pē mei he ngaahi akoʻanga, ʻoku aʻu mai e ʻofa pē mei he ako māʻolunga ko Tupou, Tapu Tukulolo, aʻu mai ʻenau ʻofa ʻo tokoni, ʻofa ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e paʻanga ʻe 2000. Mālō lahi. Kātaki fānau ako pasipasi. teuteu ko ē ke ʻalu ʻe nima ko ē ʻamoutolu, hū mai fakaua ai. Kau taki mai pea mo e ʻofa mei ʻapi ko Niu ko Kai, Kolisi Takuilau, mo e paʻanga ʻe 1000. Mālō, mālō atu. ʻOku tuai ena. ʻOku tuai ena. Maʻu pē lalo leva. Mei lalo. Mālie. Lolotonga ʻetau talitali ki he fakameʻite ʻa e ako lolotonga. Ua uma, pehē ki he ako lolotonga foki eni he taimi ni. Kei holo mai foki e ngaahi ʻofa ʻa e ngaahi kolisi. ʻOku maau e kau langituʻa ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e kau mei Tupaki eni. Tokolahi ʻaupito, ʻaupito. Mei Tupaki. Mālie, mālie tamaiki. Kōlolo ē! ʻE kōlolo ē! Kōlolo ē! ʻE sua mai mate ʻe fakaʻosi. Sua mai, sua mai. ʻE fakaʻosi. Sua mai, sua mai. Mālō, mālō. ʻOiē, ʻoiē. He ʻoiē, ʻoiē, tama, tama le kau savali matuile. He ʻoiē, ʻoiē, tama, tama le kau savali matuile. He ʻoiē, ʻoiē, tama, tama le kau savali matuile. He ʻoiē, ʻoiē, tama, tama le kau savali matuile. He ʻoiē, Mālie lahi faiva. Tafoki hake. Tata, tafoki. Langa. Au. Kātaki ka tau pasipasi mai. Talēkita e ʻAkatemi Talafakafonua mo Tonga, Punake, Faifekau Teuaki Nusi. ʻI he lava lelei ʻo e fakameʻite, ʻuluaki fakameʻite ʻa e ako lolotonga. Te tau hoko atu ai pē, kolo fakaanga Fonuafelevai, kae pehē kia Fatongia ʻo Loto Tonga, ki he fakameʻite fakaʻosi ʻo e ʻaho ʻa e ako lolotonga. ʻI he tauʻolunga ʻe fakameʻite fakaʻosi ia ʻo e ʻaho. Tauʻolunga ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he kaunanga ko eni. Siuola he lotu Manuofetoa. Koeʻuhi ko e tokoni puleako, administration, ʻoku ne fai fatongia pē ʻi he Kolisi ko Tupou. Teʻeki ke kamata ʻa e fakameʻite fakaʻosi, kuo aʻutaki mai pē mo e ʻofa pē mei he Kolisi Tailulu, ko e paʻanga ʻe 1000. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. Mālō atu ki he ngaahi akoʻanga, mālō e ʻofa. Ko e fakameʻite fakaʻosi eni ʻo e ʻaho, fakahoko atu ia ʻe he kaunanga ko eni, ko e tiuta, ko e tulafale, maʻu atu ki ai mo e tulafale, mokopuna ia ʻa e tangataʻeiki puleako, Tuitala Fīnau. Tekiteki e taʻahine taʻalunga ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Mālie. Mālie. Mālie faiva. Mālie tauʻolunga. Mālie, mālie faiva. Mālie, mālie tauʻolunga. Mālō, ne lava ia ʻa e fakameʻite fakaʻosi ʻo e kātoanga ni, fai atu ia ʻe Ako Lolotonga. Teʻeki ke tau hoko atu ki he fakaʻosinga ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, kau fakamanatu atu ngaahi ʻofa ko eni. Ko e fakamanatu ʻo Siaosi Havili, pea mei he uitou, ko ʻUmu Havili, pea mo e kiʻi fānau Siaosi, pea mo ʻAkanesi. Naʻe tō tau ʻa e mēmipa ko eni ʻo e kōmiti ngāue ʻi he taʻu kuo hili, ko e paʻanga ʻe 1000. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. ʻOku ʻi heni mo e ʻofa ʻa e toʻu ako pulū, tākanga ʻetau fohe, paʻanga ʻe 1000. Mālō. ʻOku ʻi ai mo e ʻofa heni pea mei he Kolisi ʻAnitelū, ko e paʻanga ʻe 1000. Kātaki ʻo pasipasi mai. Ko e lea fakamālō ʻo e ʻaho, fakahoko atu ia ʻe ʻEiki Palesiteni. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻo e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Toloa. Tapu atu Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā ho fale. Tapu ki he houʻeiki nōpele ʻo e fonua mo houʻeiki. Kolo fakaanga, ʻoku ou poaki atu muʻa kau hūfanga he ngaahi tala fakatapu ʻo e ʻaho, kae fakakakato atu ʻa e fiefia pea mo e fakamālō he maʻalali kuo tau feia ki he taʻu 157. Tama Fakaafe Lāngilangi, ʻoku hounga kotoa pē fakakaukau mo e fiefia ki hoʻo meʻa mai mo ho fale ke fai e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Tatau mo e hā, ko e toe meʻa mai pē ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku. Pea neongo mo ia ka ko e ako tutuku. Ka ʻoku ke heni koeʻuhi ko e fale ʻo Tupou, pea mo e tukufakaholo ʻo ʻetau fengāueʻaki mo e fekauʻaki ʻa e fonua pea mo Tonga, pea mo e ngaahi akoʻanga, pea kau ai e Kolisi ko Tupou. ʻIkai ke feʻunga ha fakamālō ia ke fai atu ki he maʻimoa kuo fai mei Falelahi, he langa fonua, he hiki ʻo e puleʻanga, he tauhi ʻo e lotu, pea kau atu ai ʻa e fatongia ko eni ʻoku tauhi tuʻunga fale ai ʻa e siasi, he ngaahi maʻimoa ʻa e fale ʻo Tupou. Mau fakamālō atu. Pea ʻoku mau kei talaʻofa pē te mau fakataʻane pē heni hūfanga he fakatapu, ke tali ha fatongia, tali ha vīsone ʻe tō mei Falelahi, ke fakamāʻopoʻopo mo fakalakalaka ai ʻa e kiʻi akoʻanga ko eni kuo tau ō, kuo tau ʻofa ai he ʻaho ni. Kuo lava e huufi ʻe James Egan Moulton Science and Innovation Centre. Ko ʻetau fanongo pē ʻoku Lahi e ngaahi academies. ʻOmai ke fuʻu faiva fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku mahino ʻoku tokanga pē mo e kolisi ki he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku ʻikai liʻaki ai e fonua mo hotau ʻulungaanga mo e ngaahi meʻa ʻoku tau Tonga ai. Ko ia ʻoku tau fakamālō, ko e fiefia e ʻaho ia kuo hapai hake ki langi taupotu. Pea kuo ʻinasi ai e ako lolotonga pea mo e Kolisi Tutuku. Koeʻuhi ʻoku tau fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOku lave pē ngaahi academies ko eni, Tama Pilinisi. Hono kapau te ke toe meʻa mai ko haʻo meʻa mai ʻo faiako ha kiʻi academy. Ko e fuʻu koloa ʻoku ke puke nima. Kau mai e taʻahine ko Sinai Takala. Kei fiemaʻu pē e ngaahi tāpuaki ko ia ʻi he kolisi ni. Kau mai e ngaahi akoʻanga ʻo e fonua. Mau ʻofa atu. Pea mau talamonū atu ke monūʻia ai pē Fale ʻo Tupou. Pea ke hoko ai e ngāue kotoa pē ʻoku mou tataki ai mo fakamāʻopoʻopo ai hotau fonua ni, ko ha meʻa ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI he malaʻe ko eni he taʻu kātoanga ʻe 150, naʻe fai ai e fakaʻamu, koeʻuhi ko e finangalo ʻo Tupou ke kumi e lili naʻe laukau ai e Kolisi ko Tupou pea mo e ako mei he kamataʻanga. ʻA e ako ko eni ʻoku fakahoko ki tuʻapuleʻanga, pea ʻoku fai pea mo e fekauʻaki pea mo Newington College. Naʻe fai noa pē ʻa e talaʻofa ʻa e sea ʻo e Kosilio, kae ʻumaʻā e mātuʻa tauhi fatongia, kia Tupou, te mau tali e pole kuo fai ke ukufi ʻa e lili, ke fai e filihia mo e lili koeʻuhi taumaiā ʻoku puli, ko e maama ʻoku tō mei Falelahi te ne hulungia e fonua, pea lau ia ko e tāpuaki ʻo e kolisi ni. Ko e ʻaho ni, Tama Tupoutoʻa, kuo maʻu e foʻi lili. ʻOku ʻikai kei fai noa pē kau uku ʻa e pule mo e kau ako ʻoku nau lolotonga pukepuke fuʻu foʻi lili. Kuo paasi pea kuo tali he ngaahi kautaha accreditation ʻa New South Wales ke fai mei he Kolisi ko Tupou ʻa e ako ʻo sivi ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fehokotaki ai mo e ngaahi ʻunivēsiti lahi ʻi tuʻapuleʻanga. Fakahoko atu muʻa ki Heʻena ʻAfifio, kuo lava e fatongia naʻa mau pole ke fai. Ka tuku ange pē haʻamau faingamālie ke mau kei fakaangaanga pē ke ʻoua naʻa toe homo, ʻoua naʻa toe tukuange, ʻoua naʻa toe ʻave he ʻau mo e ngaahi taʻau ʻo e nofo pea mo e taimi ʻa e koloa kuo ala puke he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui pē ako lolotonga kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku, ʻoku mālō atu ʻaupito e fengāueʻaki kotoa pē kuo hoko, pea hiki ai ʻa e akoʻanga ni ki ha tuʻunga ʻoku fakavahaʻapuleʻanga. Pea ko e tuʻunga fiefia ia, pea ʻoku tau lau monū ai. Neongo ʻoku tōmui mai he 155 ki he 157, ka kuo tau fakakakato ʻa hotau fatongia ko ia. David Mulford, thank you for your wisdom. I didn't know we have so much benediction on one day until you remind us how many hymns and how many scriptures and how many prayers. But that shows that you are with us and understand us. And we give you thanks for your contribution and support and the direction you have given to Tupou College and its future endeavor. Sometime I was wondering, where is your twin brother here in Tonga come from? Now I understand. He is originally from Australia. He is your twin. And we thank you for bringing part of your life and what you love and share with Tupou College. ʻOfa atu David Mulford, when times comes for you to return, tell Newington our greetings, and we will stay here as your twin schools with hope of further development to come toward us in the future. ʻOku mau ʻofa atu ʻaupito. Fakamālō ki he ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Tiuta Lahi kae ʻumaʻā e Tokoni Pule, mou talu ʻemau afe mai ʻanepongipongi, fakafiefia pē foki mai ki ʻapi ni. Mau mamata ki he fuʻu fanga sipi, pea mau pehē, ʻoi, maʻu hotau Sāpate Tamai. Ko ia ʻoku tau ʻamanaki lelei pē ki haʻatau foki atu, ʻoku teʻeki ai fakafoki e fanga sipi ki ʻuta. Kae toʻo leva haʻatau Sāpate Tamai ke tau foki mo ia. Mālō e tauhi hotau ʻapi ni. Mālō e teu ʻetau kātoanga ni. Fakaʻofoʻofa hotau ʻapi ni. Pea ʻoku tau fiefia. Pea ʻoku fakamālō ʻaupito ki he ngaahi akoʻanga kotoa pē kuo mou tokoni mai. Moutolu mei he Funga ʻAtele. Taimi folau haʻu pē ko ia ʻo fai hoʻo fiefia ki he pule mo e kosi ko Tupou. Tuku ange pē siasi ia ʻoku ou tali mai au mei Maamaloa. Ke toki ʻalu ange ke ta feʻiloaki. Ko e anga ia ʻetau fakahekeheka, ʻetau heka pē pea manatu te tau hifo. Ke ʻalu ange ʻo pāsese ia au pea ke toe siosio kehe. Mālō ʻAtele. ʻOku tau ongoongosia ni ko e teke ʻo ʻAtele. Ko e hā ha meʻa siʻi ʻa e siasi ʻoku lava ke tokoni ki he langa e fonua mo e ako, mau fiefia pē ke fai. Ke mau ʻofa atu ki he fakakaukau ke toe fokotuʻu e ngaahi mohenga monūʻia ʻo e ako nofo maʻu, pea mo e ngaahi fale mohe. Pea ka toe ha fale mohe hoʻomou fokotuʻutuʻu, afe mai he taimi ni ʻo tuku mai. Ke ngali ko ʻetau fekauʻaki, ko e meʻa māfana ʻa ʻetau fetokoniʻaki. ʻOfa atu ʻaupito ki he ngaahi kautaha tutuku fakatoʻu ako. ʻOku lave pē ki ai heʻeku malanga ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ʻikai feʻunga ke toe fai pē fakamālō. ʻOku ʻi heni e kau folau mei he Longoteki ko ē ʻa Aotearoa, nau ō mai ʻo fakanaunau e peito mo e feituʻu maʻu meʻatokoni ʻa ʻetau fānau. Nautolu naʻe fai ngāue lahi ki he Science Centre. Pea ʻoku mou meʻa pē ʻoku kehe ʻapi ni, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi toʻu ako naʻa nau muʻomuʻa mai. ʻO ngaohi ai e kiʻi talitaliʻanga e Tama Pilinisi heʻene meʻa mai he ʻaho ni. Fai e tokanga ki heʻetau laipeli. Mo e ngaahi meʻa kehekehe kotoa pē ia, fai he ngaahi kautaha tutuku. Kae ʻumaʻā kimoutolu ngaahi mātuʻa mo e kautaha fānau. Mau fanongo letiō mai pē ki he tala e koniseti, Pulelulu kotoa pē. Ko moutolu pē ʻoku afe mai ʻo siʻi fai tokonia e puleako, pea mo e ako lolotonga. Ko ia ʻoku ou fakamālō fakalūkufua atu. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻofa mai, mo tokoni mai, ki he tauhi ʻo e fatongia ko eni. ʻOfa ke tāpuaki kimoutolu ʻe he ʻOtua, pea ke ne foaki mai ha koloa ʻo ʻetau fai fatongia neongo ʻene fakaongosia. He ʻoku tau tui pē, he ʻikai laufānō ʻa ʻetau ʻofa mo tauhi ʻoku fai ki heʻetau fānau. ʻOfa atu ʻaupito ki he Sea ko Silio, mahino pē kuo lava e 155. ʻOku ou fanongo pē ki he lea ʻa e pule, ʻoku ʻikai pē ke nonga. ʻOku ne toe fokotuʻutuʻu mai pē haʻatau hoko atu. Ko ia ʻoku ou fakalotolahi atu pē kitautolu, kau ako tutuku. Hiki pē fuka mo kātaki ʻo ʻunuʻunu mai, tau hoko atu ʻa e langa fakalakalaka ʻo e ʻapi ni. ʻE kakai te mou ʻunu mai, ʻe faifai pea toe tō e foʻi ʻelili, pea te tau ngali kovi kātoa ai. Ko hotau fatongia eni ke fai. Tau ʻamanaki pē ʻoku tau fai poupoua ʻa e tokoni ʻo e kolisi mo ʻene ngaahi vīsone ʻoku fakatoka ki he kahaʻu. Mālō ki he kau ifi mo e kau hiva. Moʻoni ʻaupito Malford, ki he ngaahi ʻanitema lelei, kuo mou teuteu mo ako mei hoʻomou academy koeʻuhi ko e ʻaho ni. Mo e meʻa kotoa pē ʻoku taau ke fakamālōʻia, kimoutolu kaihaʻa ki ai ʻa e fiefia mo e fakamālō ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e siasi, mo e ako lolotonga, mo e ako tutuku, ʻe fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Kiate kimoutolu fānau, mou afe mai he Kolisi ko Tupou. Lau ia ko hoʻo tāpuaki, ʻa e kiʻi faingamālie ke afe mai he ʻapi ko Toloa. Heʻikai fai ʻo taʻengata hoʻomou nofo he ʻapi ni mo hoʻomou faingataʻaʻia. Mou kātaki pē mo ʻukuma, mou fakamaʻumaʻu pē. ʻOku ʻi ai pē monū mo e tāpuaki ʻo e vīsone ʻoku ʻuhinga ai hoʻomou ʻi heni. Fakamālō ki he kau ngāue mei he letiō, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku fakahoko atu ʻetau kātoanga ki tuʻapuleʻanga. Ko e fakaʻosi pē ʻoku ou talamonū atu tama Pilinisi, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē, ʻofa ke tau maʻu ha Sāpate Tamai lelei mo fakafiefia ʻi he ʻaho ʻapongipongi na. Tau toki foki mai he taʻu 158 ʻo hoko atu ʻetau fiefia. Kae tukuange ʻa hē hotau tēniti ke vete hono ngaahi pou ʻo hiki ki hotau ngaahi kolo mo hotau ngaahi nofoʻanga, ʻo tauhi ai pē hotau ngaahi fatongia. Kole ki he kau hiva ke fai mai ha veesi ua, 606, ke fai haʻatau lotu. ʻEiki, ke ke tāpuaki mai ʻemau kātoanga, tāpuaki ʻemau fiefia mo ʻemau fakafetaʻi. Tāpuaki e fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Ke tāpuaki mai e kau ako tutuku, kae ʻumaʻā e pule mo e ako lolotonga. Pea ke tāpuaki kotoa ai pē kimautolu kotoa pē, kotoa pē. Mo e ngāue kuo mau fakaʻilongaʻi he ʻaho ni, kuo kakato e taʻu 157. Ka hili eni, ʻe kamata ʻemau fononga ki he 158. Tataki ʻa e fononga ʻa e akoʻanga ni, pea ke tataki atu ʻa kimautolu ki he kahaʻu. Pea pule ʻa e ʻAfiona, pe ko fē ha feituʻu te ke ui kimautolu ki ai mo ha ngāue ke mau fai, te mau fakaongoongo atu mo e fakafetaʻi ai pē he ʻaho mo e pō kotoa, pea fai pē ʻi taimi, pea fai ki ʻitāniti. Tali ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. fai ha fakaʻapaʻapa maʻa e Tama Pilinisi Kalauni mo hono fale. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō, ʻume ki lalo. Ko e kakato ia e konga hono tolu ko ia e polokalama ʻo e ʻaho ni, fakamanatu ko ia e taʻu 157 ʻo e Kolisi ko Tupou. Konga hono tolu eni, ko e talitali ko ia mo e houa ʻilo. ʻOatu e fakamālō ki he Kolisi Tutuku, tau kau fakataha ko ia mo kimautolu ʻi he Letiō 87.5, pea pehē foki ki he Broadcom FM Broadcasting, ke tau vahevahe mo e kau Kolisi Tutuku kotoa ʻi Tonga ni, pehē ki muli na. ʻOatu e fakamālō kia moutolu kau Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā mo e ngaahi poupou ʻi he tapa kotoa ʻo māmani. Pea pehē hokohoko atu ʻetau feohi. ʻOatu pē mo e poaki talamonū ki he Sāpate Tamai ʻapongipongi, ki he ngaahi Sāpate Tamai hono kotoa. Kau fai fatongia ko ē mei he Broadcom Broadcasting ʻi he ʻaho ni, mei he polokalama konga ʻuluaki, konga ua, ʻo aʻu mai ko ē ki he konga tolu. Mei he tafaʻaki ʻe Faitā, Filia Paea, Webster Junior Lea, pehē foki kia Fatalevu Tuʻifua, pea mo Tupou Lea Taʻiloa. Mei he letiō mo e sound system, Lisiate Tanatohi. Mei Fala Heleni, ko au Siaosi Lavaka. Mou meʻa ā.